learningphrases.com. Altre informazioni nella descrizione del video. Salim. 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 Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көріспегелі көп болды. Көріспегелі көп болды. Көріспегелі көп болды. Сені көргеніме қуаныштымын. Сені көргеніме қуаныштымын. Сені көргеніме қуаныштымын. Көріскенше. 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 Кездескенше. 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 Сау бол. Сау бол. Сау бол. Ертең көріскенше. Ертең көріскенше. Ертең көріскенше. Рахмет. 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 Сен маған ұнайсың. Сен маған ұнайсың. Сен маған ұнайсың. Сіз тым күлкілі екенсіз. Сіз тым күлкілі екенсіз. Сіз тым күлкілі екенсіз. Сен кереметсің. Сен кереметсің. Сен кереметсің. Сен өте сұлусың. Сен өте сұлусың. Сен өте сұлусың. Сен өте сымбаттысың. Сен өте сымбаттысың. Сен өте сымбаттысың. Сен мені сүйесің бе? Сен мені сүйесің бе? Сен мені сүйесің бе? Мен сені сүйемін. Мен сені сүйемін. Мен сені сүйемін. Мен сені сүймеймін.
Мен сені сүймеймін. Мен сені сүймеймін. Мен сені қатты сағындым. Мен сені қатты сағындым. Мен сені қатты сағындым. Сені құшақтайын. Сені құшақтайын. Сені құшақтайын. Сенің есімің кім? Сенің есімің кім? Сенің есімің кім? Менің есімім. Менің есімім. Менің есімім. Сен кімсің? Сен кімсің? Сен кімсің? Мен студентпін. Мен студентпін. Мен студентпін. Мен ауруханада жұмыс істеймін. Мен ауруханада жұмыс істеймін. Мен ауруханада жұмыс істеймін. Сен қай елденсің? Сен қай елденсің? Сен қай елденсің? Мен немеспін. Мен немеспін. Мен немеспін. Мен испандықпын. Мен испандықпын. Мен испандықпын. Мен мексикандықпын. Мен мексикандықпын. Мен мексикандықпын. Мен французбын. Мен французбын. Мен французбын. Жасың нешеде? Жасың нешеде? Жасың нешеде? Менің жасым 25-те. Менің жасым 25-те. Менің жасым 25-те. Сағат неше болды? Сағат неше болды? Сағат неше болды? Сағат кешкі 4 болды. Сағат кешкі 4 болды. Сағат кешкі 4 болды. Бүгін қолым бос емес. Бүгін қолым бос емес. Бүгін қолым бос емес.
Ертең менің туған күнім. Ертең менің туған күнім. Ертең менің туған күнім. Бұл жылы туған күнімді тойлағым келмейді. Бұл жылы туған күнімді тойлағым келмейді. Бұл жылы туған күнімді тойлағым келмейді. Туған күніңмен. Туған күніңмен. Туған күніңмен. Демалыс күндеріңіз жақсы өтсін. Демалыс күндеріңіз жақсы өтсін. Демалыс күндеріңіз жақсы өтсін. Сапарыңыз сәтті болсын. Сапарыңыз сәтті болсын. Сапарыңыз сәтті болсын. Бүгін қыркүйектің тоғызы. Бүгін қыркүйектің тоғызы. Бүгін қыркүйектің тоғызы. Бүгін қандай күн? Бүгін қандай күн? Бүгін қандай күн? Бүгін сейсенбі. Бүгін сейсенбі. Бүгін сейсенбі. Бүгін мен бос емеспін. Бүгін мен бос емеспін. Бүгін мен бос емеспін. Бүгін не істедің? Бүгін не істедің? Бүгін не істедің? Ертең сәрсенбі. Ертең сәрсенбі. Ертең сәрсенбі. Ертең не істейсің? Ертең не істейсің? Ертең не істейсің? Ертең не істегің келеді? Ертең не істегің келеді? Ертең не істегің келеді? Ертең әкеммен кездескім келеді. Ертең әкеммен кездескім келеді. Ертең әкеммен кездескім келеді. Кеше не істедің? Кеше не істедің? Кеше не істедің? Кішкене ақырын сөйлей аласың ба? Кішкене ақырын сөйлей аласың ба? Кішкене ақырын сөйлей аласың ба? Сөйлемді қайталай аласың ба? Сөйлемді қайталай аласың ба? Сөйлемді қайталай аласың ба?
Қайталап жібересің бе? Қайталап жібересің бе? Қайталап жібересің бе? Жаза аласың ба? Жаза аласың ба? Жаза аласың ба? Әріптеп айта аласың ба? Әріптеп айта аласың ба? Әріптеп айта аласың ба? Бұл сөз қандай мағына береді? Бұл сөз қандай мағына береді? Бұл сөз қандай мағына береді? Ести алмадым. Ести алмадым. Ести алмадым. Мағынасы қандай? Мағынасы қандай? Мағынасы қандай? Түсінбедім. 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 Бұл сөзді түсінбедім. Бұл сөзді түсінбедім. Бұл сөзді түсінбедім. Қалайсың? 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 Мен жақсымын. Мен жақсымын. Мен жақсымын. Мен бақыттымын. Мен бақыттымын. Мен бақыттымын. Мен қатты шаршадым. Мен қатты шаршадым. Мен қатты шаршадым. Менің көңіл күйім жоқ. Менің көңіл күйім жоқ. Менің көңіл күйім жоқ. Мен уайымдап отырмын. Мен уайымдап отырмын. Мен уайымдап отырмын. Мен суық тигізіп алдым. Мен суық тигізіп алдым. Мен суық тигізіп алдым. Өзімді жақсы сезінбей тұрмын. Өзімді жақсы сезінбей тұрмын. Өзімді жақсы сезінбей тұрмын. Менің уайымым көп. Менің уайымым көп. Менің уайымым көп. Уайымдама. Уайымдама. Уайымдама.
Мен шүлдедім. Мен шүлдедім. Мен шүлдедім. Не ішкін келеді? Не ішкін келеді? Не ішкін келеді? Мен су ішкім келеді. Мен су ішкім келеді. Мен су ішкім келеді. Вино ішкін келеді ме? Вино ішкін келеді ме? Вино ішкін келеді ме? Бір кофе. Бір кофе. Бір кофе. Маған бір стакан кофе. Маған бір стакан кофе. Маған бір стакан кофе. Сен шай ішкенді ұнатасың ба? Сен шай ішкенді ұнатасың ба? Сен шай ішкенді ұнатасың ба? Шай ішкің келеді ме? Әлде су ма? Шай ішкің келеді ме? Әлде су ма? Шай ішкің келеді ме? Әлде су ма? Мен шүлдеген жоқпын. Мен шүлдеген жоқпын. Мен шүлдеген жоқпын. Бүгін кешке не жегің келеді? Бүгін кешке не жегің келеді? Бүгін кешке не жегің келеді? Сіз жеткілікті тамақ жедіңіз бе? Сіз жеткілікті тамақ жедіңіз бе? Сіз жеткілікті тамақ жедіңіз бе? Мен тойдым, сен ше? Мен тойдым, сен ше? Мен тойдым, сен ше? Менің қарным ашты. Менің қарным ашты. Менің қарным ашты. Менің тамақ жегім келіп тұр. Менің тамақ жегім келіп тұр. Менің тамақ жегім келіп тұр. Қандай тамақ жегім келіп тұр? Қандай тамақ жегім келіп тұр? Қандай тамақ жегім келіп тұр? Мен салат жегім келіп тұр. Мен салат жегім келіп тұр. Мен салат жегім келіп тұр. Мен жеп алғанмын. Мен жеп алғанмын. Мен жеп алғанмын.
Мен кеспе жегім келеді. Мен кеспе жегім келеді. Мен кеспе жегім келеді. Мен сорпа ішкім келеді. Мен сорпа ішкім келеді. Мен сорпа ішкім келеді. Мен аш емеспін. Мен аш емеспін. Мен аш емеспін. Сізде мәзір бар ма? Сізде мәзір бар ма? Сізде мәзір бар ма? Официант, маған мәзірді әкеліңізші. Официант, маған мәзірді әкеліңізші. Официант, маған мәзірді әкеліңізші. Официант, есепшот жіберіңізші. Официант, есепшот жіберіңізші. Официант, есепшот жіберіңізші. Сіздің ұсынысыңыз қандай? Сіздің ұсынысыңыз қандай? Сіздің ұсынысыңыз қандай? Брон жасау үшін алдын ала қоңырау шалыңыз. Брон жасау үшін алдын ала қоңырау шалыңыз. Брон жасау үшін алдын ала қоңырау шалыңыз. Бүгін ауа райы қандай? Бүгін ауа райы қандай? Бүгін ауа райы қандай? Бүгін жаңбыр жауады ма? Бүгін жаңбыр жауады ма? Бүгін жаңбыр жауады ма? Бүгін өте ыстық. Бүгін өте ыстық. Бүгін өте ыстық. Бүгін күн жарқырап тұр. Бүгін күн жарқырап тұр. Бүгін күн жарқырап тұр. Бүгін ауа райы өте жақсы. Бүгін ауа райы өте жақсы. Бүгін ауа райы өте жақсы. Сіз не сатып алғыңыз келеді? Сіз не сатып алғыңыз келеді? Сіз не сатып алғыңыз келеді? Мен қала картасын алғым келеді. Мен қала картасын алғым келеді. Мен қала картасын алғым келеді.
Мен екі аяқ киім алғым келеді. Мен екі аяқ киім алғым келеді. Мен екі аяқ киім алғым келеді. Маған мынаны көрсетіңізші. Маған мынаны көрсетіңізші. Маған мынаны көрсетіңізші. Барлығы қанша тұрады? Барлығы қанша тұрады? Барлығы қанша тұрады? О, бұл өте қымбат. О, бұл өте қымбат. О, бұл өте қымбат. Тым қымбат. Тым қымбат. Тым қымбат. Менде ақша жоқ. Менде ақша жоқ. Менде ақша жоқ. Мен әмиянымды жоғалттым. Мен әмиянымды жоғалттым. Мен әмиянымды жоғалттым. Мен долларды евроға ауыстырғым келеді. Мен долларды евроға ауыстырғым келеді. Мен долларды евроға ауыстырғым келеді. Кеше суық тигізіп алдым. Кеше суық тигізіп алдым. Кеше суық тигізіп алдым. Мен ұйықтай алмадым. Мен ұйықтай алмадым. Мен ұйықтай алмадым. Маған суық тиіп, таңертеңнен бастап жөтелдім. Маған суық тиіп, таңертеңнен бастап жөтелдім. Маған суық тиіп, таңертеңнен бастап жөтелдім. Менің 39 градус қызуым бар. Менің 39 градус қызуым бар. Менің 39 градус қызуым бар. Мен ауырып тұрмын, өзімді нашар сезінемін. Мен ауырып тұрмын, өзімді нашар сезінемін. Мен ауырып тұрмын, өзімді нашар сезінемін. Менің басым үнемі ауырады. Менің басым үнемі ауырады. Менің басым үнемі ауырады. Менің асқазаным ауырады. Не істесем болады? Менің асқазаным ауырады. Не істесем болады? Менің асқазаным ауырады. Не істесем болады?
жақында сауығып кетесіз деп сенемін. Жақында сауығып кетесіз деп сенемін. Жақында сауығып кетесіз деп сенемін. Менің терім өте сезімтал. Менің терім өте сезімтал. Менің терім өте сезімтал. Сізде аллергия бар ма? Сізде аллергия бар ма? Сізде аллергия бар ма? Ол не? Ол не? Ол не? Бұл кім? Бұл кім? Бұл кім? Бұл иттің иесі кім? Бұл иттің иесі кім? Бұл иттің иесі кім? Сен не істедің? Сен не істедің? Сен не істедің? Сен қайда жұмыс істейсің? Сен қайда жұмыс істейсің? Сен қайда жұмыс істейсің? Сіз тым көп жұмыс жасайсыз. Сіз тым көп жұмыс жасайсыз. Сіз тым көп жұмыс жасайсыз. Сіз қалай білесіз? Сіз қалай білесіз? Сіз қалай білесіз? Кеше кешке қайда бардың? Кеше кешке қайда бардың? Кеше кешке қайда бардың? Сіздің сүйікті жазушыңыз кім? Сіздің сүйікті жазушыңыз кім? Сіздің сүйікті жазушыңыз кім? Сіздің сүйікті актеріңіз кім? Сіздің сүйікті актеріңіз кім? Сіздің сүйікті актеріңіз кім? Кіріңіз. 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 Есікті жабыңыз. Есікті жабыңыз. Есікті жабыңыз. Отырыңыз, өтінемін. Отырыңыз, өтінемін. Отырыңыз, өтінемін. Тынышталыңыз. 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 Өтініш, тыныштық сақтаңыздар. Өтініш,
Тыныштық сақтаңыздар. Өтініш. Тыныштық сақтаңыздар. Сөйлеме. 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 Өтінемін, тыңдаңыз. Өтінемін, тыңдаңыз. Өтінемін, тыңдаңыз. Өтінемін, көп шу шығармаңыз. Өтінемін, көп шу шығармаңыз. Өтінемін, көп шу шығармаңыз. Жылауды доғар. Жылауды доғар. Жылауды доғар. Сен неге күліп тұрсың? Сен неге күліп тұрсың? Сен неге күліп тұрсың? Өтінемін, мені біраз күте тұрыңыз. Бір секундтан кейін ораламын. Өтінемін, мені біраз күте тұрыңыз. Бір секундтан кейін ораламын. Өтінемін, мені біраз күте тұрыңыз. Бір секундтан кейін ораламын. Он минут демалып алайық. Он минут демалып алайық. Он минут демалып алайық. Кинотеатрға барайық. Кинотеатрға барайық. Кинотеатрға барайық. Темекі шегуге тыйым салынады. Темекі шегуге тыйым салынады. Темекі шегуге тыйым салынады. Бірге барайық. Бірге барайық. Бірге барайық. Өтінемін, сәл баяу жүріңіз. Өтінемін, сәл баяу жүріңіз. Өтінемін, сәл баяу жүріңіз. Уақытты босқа өткізбе. Уақытты босқа өткізбе. Уақытты босқа өткізбе. Өтінемін, музыканы өшіріңіз. Өтінемін, музыканы өшіріңіз. Өтінемін, музыканы өшіріңіз. Ұялы телефонды өшіріңізші. Ұялы телефонды өшіріңізші. Ұялы телефонды өшіріңізші. Сіз менің ақшамды қашан қайтарасыз? Сіз менің ақшамды қашан қайтарасыз?
Сіз менің ақшамды қашан қайтарасыз? Менде идея бар. Менде идея бар. Менде идея бар. Бұл өте жақсы идея. Бұл өте жақсы идея. Бұл өте жақсы идея. Бұл өте қызықты тақырып. Бұл өте қызықты тақырып. Бұл өте қызықты тақырып. Сенің пікірің қандай? Сенің пікірің қандай? Сенің пікірің қандай? Мен сіздің көзқарасыңызды білгім келеді. Мен сіздің көзқарасыңызды білгім келеді. Мен сіздің көзқарасыңызды білгім келеді. Мен сіздің не айтқаныңызды түсінбеймін. Мен сіздің не айтқаныңызды түсінбеймін. Мен сіздің не айтқаныңызды түсінбеймін. Сіз келісесіз бе? Сіз келісесіз бе? Сіз келісесіз бе? Мен қате бір зат жасадым деп ойламаймын. Мен қате бір зат жасадым деп ойламаймын. Мен қате бір зат жасадым деп ойламаймын. Сіздікі жөн. Сіздікі жөн. Сіздікі жөн. Шыныңда да солай. Шыныңда да солай. Шыныңда да солай. Мен сізге мәтіндік хабарлама жібердім. Мен сізге мәтіндік хабарлама жібердім. Мен сізге мәтіндік хабарлама жібердім. Сіздің телефон нөміріңіз қандай? Сіздің телефон нөміріңіз қандай? Сіздің телефон нөміріңіз қандай? Менің ұялы телефоным жұмыс істемейді. Менің ұялы телефоным жұмыс істемейді. Менің ұялы телефоным жұмыс істемейді. Не болып қалды? Не болып қалды? Не болып қалды? Ұялы телефонды қайда жоғалттың? Ұялы телефонды қайда жоғалттың? Ұялы телефонды қайда жоғалттың?
Ертең сізге электронды хат жіберемін. Ертең сізге электронды хат жіберемін. Ертең сізге электронды хат жіберемін. Мен паролімді ұмытып қалдым. Мен паролімді ұмытып қалдым. Мен паролімді ұмытып қалдым. Атыңызды ұмытып қалдым. Атыңызды ұмытып қалдым. Атыңызды ұмытып қалдым. Сен ақымақсың. Сен ақымақсың. Сен ақымақсың. Менімен бұлай сөйлесуге қалай дәтіңіз жетеді? Менімен бұлай сөйлесуге қалай дәтіңіз жетеді? Менімен бұлай сөйлесуге қалай дәтіңіз жетеді? Көмек қажет пе? Көмек қажет пе? Көмек қажет пе? Сен маған көмектесе аласың ба? Сен маған көмектесе аласың ба? Сен маған көмектесе аласың ба? Жедел жәрдем шақыра аласыз ба? Жедел жәрдем шақыра аласыз ба? Жедел жәрдем шақыра аласыз ба? Кешіріңіз, мен сізге көмектесе алмаймын. Кешіріңіз, мен сізге көмектесе алмаймын. Кешіріңіз, мен сізге көмектесе алмаймын. Аурухана қай жерде? Аурухана қай жерде? Аурухана қай жерде? Сен қайда бара жатырсың? Сен қайда бара жатырсың? Сен қайда бара жатырсың? Мен қазір үйге қайтуым керек. Мен қазір үйге қайтуым керек. Мен қазір үйге қайтуым керек. Пошта бөліміне бару жолы қандай? Пошта бөліміне бару жолы қандай? Пошта бөліміне бару жолы қандай? Ең жақын дәріхана қай жерде? Ең жақын дәріхана қай жерде? Ең жақын дәріхана қай жерде? Бұл орында біреу отыр ма? Бұл орында біреу отыр ма? Бұл орында біреу отыр ма? Менде сұрақ бар. Менде сұрақ бар. Менде сұрақ бар.
Сізге сұрақ қоя аламын ба? Сізге сұрақ қоя аламын ба? Сізге сұрақ қоя аламын ба? Мен білмеймін. Мен білмеймін. Мен білмеймін. Ештеңе етпейді. Ештеңе етпейді. Ештеңе етпейді. Қайта айтыңыз. Қайта айтыңыз. Қайта айтыңыз. Сізді мазалағаныма кешірім өтінемін, жалғастырыңыз. Сізді мазалағаныма кешірім өтінемін, жалғастырыңыз. Сізді мазалағаныма кешірім өтінемін, жалғастырыңыз. Сіз жаңа ғана не дедіңіз? Сіз жаңа ғана не дедіңіз? Сіз жаңа ғана не дедіңіз? Сен үйленгенсің бе? Сен үйленгенсің бе? Сен үйленгенсің бе? Қызың бар ма? Қызың бар ма? Қызың бар ма? Сенің жігітің бар ма? Сенің жігітің бар ма? Сенің жігітің бар ма? Менің арманым бар. Менің арманым бар. Менің арманым бар. Менің арманым әлемді жақсарту. Менің арманым әлемді жақсарту. Менің арманым әлемді жақсарту. Маған қойдың суретін салып берші. Маған қойдың суретін салып берші. Маған қойдың суретін салып берші. Сен қайдасың? Сен қайдасың? Сен қайдасың? Менің кетуім керек. Менің кетуім керек. Менің кетуім керек. Басқалардың не айтатынына мән бермеңіз. Басқалардың не айтатынына мән бермеңіз. Басқалардың не айтатынына мән бермеңіз. Сіз не айтсаңыз да, маған бәрібір. Сіз не айтсаңыз да, маған бәрібір. Сіз не айтсаңыз да, маған бәрібір. Шынында да, мен ештеңе істей алмаймын.
Шынында да, мен ештеңе істей алмаймын. Шынында да, мен ештеңе істей алмаймын. Сіздің сөйлеміңіз дұрыс емес. Сіздің сөйлеміңіз дұрыс емес. Сіздің сөйлеміңіз дұрыс емес. Мен бұл үшін қатты өкінемін. Мен бұл үшін қатты өкінемін. Мен бұл үшін қатты өкінемін.